Guten Morgen, guten Tag, über alle das Schlag. Ни хоу, ассаламу алейкум, баке, хош келдіңіздер. А это мой младший брат Булиген. Вообще-то по образованию он стоматолог, но сейчас по ряду причин работает водителем. Баке, алып қойық. Қытайша айтқанда гамбей. Ты же за рулем. Шымши бермеші, бір-екі рынкіде тұрған ештеңге жоқ қой. Ерініме тигізем болды. Ерініме тигізейін бізді, кетіп қала береді ғой. Бұрын спокойно ішіп жүре беретін дек, гаишниктер түсінетін ғой. Қазір бала патрульмен қосқаннан кейін бұрын нифига ештеңгеге түсінбейді. Бізде халықта сөз бар, врач пен ментке күнің түспесін деген. Шумши бермеші еді, бәкеге врач емес шығар. Нет, бәке не врач. Тамара врач. Врач с большой буквы. Мен соны айтып жатырмын ғой. Мен врачтарды өзім қатты жақсы көремін. Ақ халатты абзал жандар. Өте кереметсіңдер. Вот менты! А бәке у нас начальник РОВД. Ош. Мен шашлық алып келейін. Дамир, а чем ты занимаешься? А Дамир у нас стоматолог. Между прочим, он врач высшей категории. А что ты закончил? А наш медицинский. Он был лучшим студентом на курсе. Тамарочка, а у вас есть фотография Аиды? Да-да-да, конечно. Вот она недавно съездила в Дубай. Сейчас я найду. Вот она. Какая прелесть. Да. Какая красавица. Вот и шашлык готов. Она хазамизма. Есть прикурить. Темек шеккенде бір қойық, құлағына түтін шығады қой, үші алқаш. Осыларының атешшелер қайда қарап жүре, мал ғой, мал.